Bɛ yuli booni BBA. To amaa a bɔri ni bɛ ni nyam a to salimba yɔɣu to lan baansi. N mina zaasa mi ni bɛ yila m-mali yaa ka ŋmaari vidiyo ka Dagbaŋ zaa saɣi ti li. Yil shɛŋa bɛ ŋmaari vidiyo m ma bia ka a yɛn dali ka o yuuna ka a yuun o. Di shɛŋa m-bɔŋɔ. Dan nema, dan nema, A daa di biɛri fa. Dan nema, A gba deemi li ka a nya. Dan nema, Di paai kpee ka a la. Dan nema, Di san ti paagi a gba. Dan nema, Ka daa di biɛri fa. A gba deemi li ka a nya. Di paai so ka a la. Di san ti paagi a gba. Nyama. Ayi chana tuni na bi pagi ni bi tu na di public ayali ya ni pa wuma e di wuma e na we mi yi zala binti talibe ben shashale zamli kahide oyi kulu kabagla agbale oni lan wuha pa. Yɛlimaŋli zunzuŋɔ di yɛli buudi to pam. Yɛlimaŋli zunzuŋɔ di yɛli buudi to pam. Aka kobo ka yɛli yɛlimaŋli an kɛ kum. Ka so lee yi niŋ maa ʒiri ka o kuli pali. Nandani yi yɛli yɛlimaŋli din ni mali tiŋgbani. Daadama nim man yi na zani n nyɛ o naŋgban kpeeni. Nandani yi yɛli yɛlimaŋli din ni mali tiŋgbani. Daadama nim man yi na zani n nyɛ o naŋgban kpeeni. Ka bundani yi niŋ maa ʒiri wayo ka ti deei ni alhaji n yaa yɛli. Di zuɣu yɛlimaŋli ka bundani yi niŋ maa ʒiri wayo ka ti. Inni ma na ko na kpaŋ lu bambila. Nyama man ti yɛn sheegi ka yɛlima a gbana ŋɔ yɛla ya. Ila yan kuma, oh, wa yan kuma. Ila yan kuma, wayo, wa yan kuma. Ah, wa yan kuma. Be parbila yan kuma. Wa yan kuma. Be parbila yan kuma. Be parba gbana ŋɔ shegira. Paɣa mi suɣulo cham ka nya. Be parba gbana ŋɔ damda. Paɣa mi suɣulo dam niŋ ma, dam niŋ ma, dam niŋ ma. Paɣa mi suɣulo dam niŋ ma. Be parba gbana ŋɔ shegira. Paɣa mi suɣulo cham ka nya. Sun bi mu sun kasa, sun bi mu sun kasa, sun bi mu sun kasa, sun bi mu. Ai ti ma bi na wuni yili o ni labi na ku baŋ o mi ya. Sun bi mu sun kasa, sun bi mu. Tema, ai ŋun sono bili balli a dini luri la wɔbili ya. Sun bi mu sun kasa, sun bi mu. Di chaɣ ti deei konturo, ka di mali n zabira. Sun bi mu sun kasa, sun bi mu. Ninvuɣ shɛba ban zaŋ bɛ nuu pa di zuɣu ka su lala vidiyo ŋɔ fukumsi bɛ bi tiri alahichi ni a ka a yi bɔri li, a ni tom yɛli Nasara Production nim sani. BBH ban bɔhim hala kamina ti nyɛ bɛ video album line. Gender Dabiam 1 and 2. Ha, hal niri n lo, hal, doli doli ni ŋɔ ni lɔri noli ŋɔ, 12 zaa bi pun larigi. Ŋuna ka nyin je ni fara gbaai ma la, hal ti daa nabi maŋmaŋa fara daa mali o mi. Gender Dabiam 1 and Din ku 2. bɔbi ma gaali ko ŋɔ maa, gaali ko ŋɔ maa, din fa ma nina. Naawuni zuɣu bia ŋɔ maa o to a ti wɔfili. Wɔfili n ko yɛn zaŋ ma niŋ maa. Hɛ! Wɔfili! A di yɛli ba ka kpahi a nuu. N bɔbi, a yɛn bɔbi. Yina dundɔŋ ŋɔ, di zuɣu di tu ni mani n yɛla ka kpahi a nuu ŋɔ. Gender Dabiam. Di tu ni nyɛ labisi. Naawuni zuɣu bia ŋɔ maa o nyaa mɔŋ ka o niŋ curfew. O viɛri mɔ yaɣa, yɛn daa pii pii. Nyini. Tab zaa bɛ o. Nyini. Bia waɣa zaa mɔŋ ka ta a ni niŋ curfew. Kai, viɛri mɔ Nyini ŋɔ. yaɣa. Amaa man dee nyɛla ka di pam ko ka fara mi mali. Ma ku tooi ka ka di gbaai ma, dama man dihira. Silimiinsi ni who is free? Who is free? Gender Dabiam 1 and 2. Dagbamba zinli zuɣu ni ŋun fun luhira ŋuni n puhiri o ba bee ka lala. Danko, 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 o yɛltɔɣa ŋɔ maa o yɛla di pa Dubai, di pa Dubai, to amaa naɣa to chima. Gender Dabiam 1 and 2. Naawuni gum ti ka che vi ni filim. N tiɛha biɛɣu ŋɔ ni ka zuɣu maa ku nyɛ tim tim ka di ti doli nyaanga maa mi niŋ wurim lala ka di ku niŋdi maa wɔbigu. A zuɣu niŋdi wurim kpurim kurizim di bi nya mani. A mi yɛlibu hali ka di ŋmanila a tirila. Ya a mi yɛlibu hali ka di ŋmanila a tirila news. A mi yɛlibu. To pumpɔŋɔ yaa kara o so ko chinchɛŋ ŋɔ bula ka n dali na ti taa. Chinchɛŋ maa bɔ ni n ku kpa neega n yuŋ ka a pɔbi chinchɛŋ maa n zaŋ a nangbani din niŋdi ka kote ŋɔ n ku zaŋ ka di ku nyɛ yɛb yuŋ maa. Janda Dabiam 1 and 2. Na puni. Afa. Babu shena. Oi. Na kanyambewa na ija apupu mi ka ya. O yila puuni na o ku ʒila dari na ti deei. O da ko shi. Na bari. Ka mɔɣili bɛ wa. Na. To n kom na. Ko to kom na. O bi o bi ne. O biɛni. N bi taa kuɣu a ku zaŋ kuɣu ŋɔ din Kom jema jema. Na ba ya lɛbigi ma. O bi chaŋ kuliga. Na di a ti n chaŋ. N gba ku yɛn yɛn de n niŋ ka do saha n pilila n de n nyu tam maa. Kom maa gba di saɣa gba wo di niŋ asiba shima n na bi zi. La. Bɛ di maa. Na bari. A pa mi kula. Ko yɛn de n puha ka labi yiŋ. Ko labi suuna ka labi fu maa. To. Ŋa Naawuni sɔŋ. O yiŋ nima. Naawuni vu jɛnsi. Ka bo sikari nachimba ŋɔ ti kpɛhiri ti shɛm. La. N yi bɛ puuni. N yɛn ʒimi ka ti damda ka yiɣi zaŋ ŋun bala. O ni tum tuun shɛŋa sɔŋ daa kpariti n bila ya. Tuma ŋun yɛltɔɣa zaa. Nyam shɛŋa ŋɔ nyɛ shee ŋɔ ti bi lahi niŋdi dari wahala. Di daa nyɛ ti ni yɛn chaŋ bɔri dari ŋɔ na. Ŋuni n ʒiri dari n ʒiri sala. Ma bi lahi piri ba ai o ni kpɛhi ti vi shɛli. Ai ŋɔ daa ŋɔ ŋuni yaa naa ku niŋ tim ka tari. Na pari yi dani kuli bala. Na pari yi dani. Nyɛ ni ban yɛli ŋɔ. Naawuni gafara na pari yi dani. Naa nyɛ ʒiri ba. To amaa yaa binshɛɣu din bɛ ka yɛn yɛla maa mi ŋun bɛ duu. O zaŋla yɛltɔɣa tim na pa ka yɛli maa. Zaŋla yɛltɔɣa tim ŋɔri ti diri ti vi. Oi. Ne ŋɔri ti diri ti vi maa domi de bia ŋɔ maa o kpɛhi ti vi pam. Di nyɛla baɣa yoli ti tira. O yi firiti yaa je tuma o yiɣira je tuma. Ma na ku mi shɛli n bala. Shɛlimaŋli o mi ni nyɛ paɣa ŋɔ o di nyɛla duu yɛltɔɣa di nyɛla zaŋ ti amaa di mi ni niŋ ka o nyɛ paɣa ŋɔ maa nyɛ su yɛltɔɣa. Naa ni zani nya. Ami. Ka che je tunu kpam. Yɛma yɛltɔɣa. Asimaalu shɛli nyɛ dɔɣa maa do ti dali. Ami ŋuni n ʒili o di mɔɣu maa ni. Ka yɛ gba niŋ ka a ti warili. Niŋ warili. Oi. Napari. Yisima. Gum ka a gbihiri ma. Mee niŋ bindirigu ka ti di. Ka a kpɛm ti doya gbihira. Ma wula ka a ti kuɣi boli ma lala? Ma suhu saɣim ya pam. Ka a safari ka bi mooni ma. Ka i duɣiya. Amaa ka di zuɣu ka n ni bɔla. Napari, n bɔla a mi ni n zaŋ kpam ni fasara n zaŋ taa. N ni yɛn bɔla a mi ni n zaŋ kpam ni fasara taa maa. A wum ni ni yɛra a maa? N wumda. A nyɛ je tuma. Je tuma o kpaŋdi o maŋ pam ka kuri o maŋa n tiri ti. A nyɛ o ni kɔri a ba shɛm, nyama yili ŋɔ, sala ŋuna, dari ŋuna. To ni doo mi yi ti kuri o maŋa n tiri yili shɛli ka paɣasara mi be yili maa ni. Maama maŋ mi din tahili. Di zuɣu yaa, m bi bɔri ni dahin shɛli kam a ti yi o nyaaŋa. Napari, yi zaŋ o bihi, yi zaŋ o bihi, yi zuɣu bi ŋmɛri chibira. Yi ku dihi yi ninkura vi ka be yi maŋ ni ŋɔ ka nyɛ taali. Yi mi bi zɔri di dabiɛm. Di zuɣu n suhiri a mi, n suhiri a mi. Nyini n-chaŋ mili so ka o ti kpɛna ti dihiri ti vi shɛli o ni dihiri ti ŋɔ maa. Dama ti daa pun bi mi o bee ti ni daa nyari o ya ŋɔ maa. O daa bi kpɛrina yili ŋɔ. Nyini n-yi nti zaŋ o kpɛhina yili ŋɔ. Di zuɣu ka man yɛn suhi a m bi bɔri dahin shɛli vi. Dama o kpɛhi ti vi pam. A wumya? Ka na je a ti bahi ni. Ŋmani o yina. Ma, a ni yɛli je tuma yɛltɔɣa ŋɔ. A gba kuma a ku lan dira wahala ka yɛli ŋɔ. Man, nachimba maa, man suhu n-yu. Man nyɛ vuli n-ku go. Nyin je tuma yaɣa to ni tooi gabo ni je tuma na je a ti yaɣa chaŋ. To ka je tuma yɛltɔɣa be a zuɣu ni, a ti ku ni zaŋ mi boli so. A mi ni din daan shɛli n-kani, oi, man ku tooi yi je tuma yɛla ni o. Din daan shɛli n-kani ka yɛn yi o nyaaŋa. Kaman bɛ yi ku dɔɣi nir ni o yi dan la, lala n-nyɛ m mini je tuma. Di zuɣu m ma ku che ka a suhu ʒiya. Man pala ŋun yɛn yi o nyaaŋa. M be a dua ni. Dama o kpɛhi ti vi pam. Din che ka n lan zaŋ a ʒili yɛra a ŋɔ maa. Yi bi yaɣisirila ninsal vi dihibu. Yi bi yaɣisirila ninsal vi dihibu. So ti ku lan yɛn yimina ka a tam. Ŋun wahala shɛli o ni diri ŋɔ mi kpɛhi ti vi pam. Di zuɣu ka n zaŋ a ʒili suhuri a ŋɔ maa. Ma yaa che ka a suhu doya, di nyɛ je tuma ŋɔ. Ma mini o naa tabi yɛltɔɣa. Ka a biɛli tooi gbihira, ka a gba yi n-kpa ka tahi ni naanzuu ka a deena. Naanzu bo? A pa niŋya ka n gba kpe suuna ŋɔ ni ka yina, ka puŋ n zaa ha, ka yi ni ti ma bɛ ti ma la bindirigu ka ma yi duɣirimi yiŋa. Mama, min lan chaŋ maa, a yɛn ʒila saɣim mali ni. Yiɣisima. A pun shiri ku kali bɛ ka o yɛn di. Niŋ n yoma. Doo ŋɔ ti yaa ka a ti. Ŋun varisi niriba. Ŋun varisi walla. O chira a lan bala. Yaa ku chɛli di zaŋla kpe yɛltɔɣa shɛŋa. Kuli chɛli ka ti di fiila maŋa. Wo chira a la wula. Ti nyɛ bɛ nyɛ n ku ma ku dɔɣi chira nahi ka buna ku be tiŋgbani la. Samba. Na. Baba be wula. Mana maza. Yan be wula. Na. Eh? Ti bɔrila jetuma. Jetuma. Di ŋmanila o gari paŋ maa. O kpabi zaŋ la kpe shinshɛɣu. Jetuma. Jetuma. Nyɔŋla ma yi ku gba ku saɣi shɛhi ku tana la ka birigu nyaama. A paɣasara maa na bɛrimi. Ka pɔn ya gba. Ka jɛmbi. Tom be mɔri nyin ni ku be shɛm bala maa. Jɛmbi mi nyɛ wula. Ti nyɛ bi nyɛ mɔhi kpahin shɛm maa di zuɣu ka n bɔhi laa maa. Ŋuna ŋun di bɛ ŋuna ni ŋuni ka di jɛtuma bɔri maa. Kula zaɣ ʒee maa. Ŋɔ ti yɛn dɔɣi yaansi a nyɛ o ku labina polo na bi mɔhi gara. O ni nyɛ man tɛhi ni silimiinga o mɔhi pam. Amma o dɔɣi yaansi ŋuna di mɔhi mɔhi maa n gba ti yina bin baŋ ni kaman doo. Na puro kwana na puro ni da bo na ni sha na. Ni ma gombe ya. To. To. Pa. Gafara. Gama boy. Marhabi. Marhabi. Ba bi la ŋun ya. A she chɛli tɔri. To. Komia. Na ko ku na. Na ko ba tu na. Na ni ne tɔ na. Ni ma ye bihi na. To. Wulana. To. An gushe na da gule ka. To. Yau yɛrɛ ni. Ni ko n ko ba yima. Ba bi la ŋuna. N tabila bi ya ka kanna. Ka yɛ de n ti bi ya ka yɛ labti de. Igo. No bi ne wa ne bo yin. No bi ne wa ne to. No ba kana kya ka. To. Gushe na yɛn yɛma. Akan ya dole yi. Gushe na yɛn yɛma. To. To. Maso. Din biya. Din hirma. Di mun ko na ko do ta ko. Sai ti yi pa shi na bi. Ora ko ka. Ai an tilan yar kasa abu yar ya ko ma ni ba ka te. On ko mun da kai ka ti jin ba ko ma mun ko ma ba ba she ma. Ko ma ra ba ni ba sai ti ban. Ne kar bo da se. Kar le ko ta bo. Yo bo no ko ma san ga ko. Te ne ba ta in ce wata ko zama le ti sa ki la ni yin ba wana ti yele fo kana ba ni ne ba. Ngwa. Na mi ne kulma nan na kula. Da zo da kunya shi da shi yule. To, ni barga ha. Ni barga. Kai kana. Ren shamla. Ti ma da sai trapun kun zurinya. Da zo di zan da sai. Cimsma. Cimsu gol. Da wa bi. Lazim ne da sai la ba. O baba. Ko ya to. Yin jin fila shan da manna da lahanya la soqsin nan to. Sai ne ta ba ba la. Iyan di fila. Yi yɛrila mi kasi ka di ne doya di saha ti ni tooi zaŋ wuhi zamaatu. A wumiya? Di na kuna di na kuna. Di ŋmanila yi tibili baɣaligu maa yuui ka n bɔri duu kpɛbu di zuɣu ka n ŋmari yi noli. Di gbaaya shɛli. To. Kuhi maa n daa kana ka ni shɛli maa. Di pila ka kɔna la mini mushi naa ka ti tɔri maa. To ni bi yɛn gbaari a gbali. Ka a vi lihi a tiŋgbani zuɣu kuma a daa pun vi li. Ka bo dabisili ti ka di lebi kuɣusi zuɣu. Ni o gbubi a kum maa dɔm ni. Ni o mi lu sari asara yɛli. Di bɛni bala. Tuuna bɛni. Tuuna. Ne kuli yɛli ka viili maa zaa bi puuni a ninni ka n lɛ ka min ŋɔ daa ninni ka ne bi daa zaŋ mi zali Gambaliu. Chimsi goli babu ka. Chimsi goli babu di zuɣu nayili ŋɔ ŋuna taali kari di zuɣu kubihi maa yi ti kuli yɛli shɛm yin chɛli ka dabi zuɣu ka ti yɛ. Makɔra la wusa tiri yɛma nyin miriba. To. No na yɛba no diya. Ne tɔɣ shɛli kani. Ka ŋun su yaala n vali ŋun yɔ. Jɛbɛsi naa daa be zuɣu ŋɔ ni. To. O daa ka taali. Di zuɣu daa ku ka taali shɛli. Lala ka ti lee gbubi maa ku maa ka ti zaa yina suhu ka bili maa puuni. Na yɛ baŋna ni o ba galisi maa di bɔbi ŋun sachi. Ni o bi yuura ka maa yaa. Di di bɔbɔ o ni lɛri mali o zuɣu. Di zuɣu o ni lɛri mali o zuɣu. Mali bukaata ŋun cham ti ku ka ti gba zaa kpe duu. Ŋun mali o. Man nyɛ Jacob ka lee daŋ yi puuni kuna ka yɛn ʒiya n tiri lahabaya la n ba maa ka n daŋ yibu chaŋ ni daa mi di ŋmɛ mɔri shɛm maa a bi sibirili ti bɔbira ŋun bi kurili. Atire. Na. Yetuma. Nkana. To ka ti zaŋ nyɛ dakoya. Dakoya noya ŋun pa yɛn niŋ ŋun ka baɣa gba ka. Di ŋɔ nyɛ kpaŋ a maŋa. Ka jiru taɣi taɣi. A nyɛ kpaŋ a maŋa. Ti a ku ni yɛli biɛɣu ʒi ka tusu ka a ti zo mi na booni alaafee to. Yɛra yɛla ala zuɣu ka n kana maa. Oh, aba ka kula di wala kanna man da yɛla ya a nyɛ jetuma man minu gon waligiri ti da ima an ku bɔri ma asiba yuŋ wuntaŋ o yaŋa man da yaa ka bi chɛ a su doya kana di zuɣu ka ku di wahala kana eh Yɛli yɛn labina ti tiiga. Oh, kai ku chɛ a su doya jetuma ŋɔ n daa pun yiro amaa di din niŋ ka a lana yɛli ŋɔ maa a teema ŋɔ maa chaŋ bolo na bee ka. Wula. Mimi na biɛhigu maa zuɣu ka n kana. N doo maa yɛli shɛm. Yɛn mi na biɛhigu maa zuɣu ka n kana maa. A ma ŋun biɛhigu. Ai. Wula ka n daa yɛli? N daa yɛlimi yaa, wum Dagbani, n daa yɛlimi yaa, yɛn suɣuri gbaagi. N malila maŋ ŋun pun beni. Ka mi suhu bi gbaaga. Ehe, man ni nyɛ shɛm yaa, a suhu yi gbaala doo, ka o gba suhu gbaara, ka yi beni maa, ka o suhu bi gbaaga. Naawuni zuɣu man ni ku be ya o, man ni ʒini zahim zahim gba kaman ka n nab ka a nyɛ man paɣa. Ka yɛla n je, ka a lan kanna yaa, wula? N je, zom Naawuni di lan kana kpe n jɛbu puuni. To a gba zom Naawuni. Oi! Yaa zom Naawuni jaa, zom ya ŋɔ buɣa mini tiŋgbani, Naawuni zuɣu di lan kana kpe n jɛbu puuni. Man bi kpɛri n nabihi yɛla Naawuni zuɣu. Ai! A bi kpɛri nabihi yɛla ni ka m mi suhu gbaaga. Ka m mi jaa. Ka m mi yɛla yɛn bɔra. Ya ka m mi jaa. Muɣisigu n-nyɛ li. Ai! Ku miri ka lan ʒiya Naawuni zuɣu ti ni di fiila shɛli ŋɔ, di mali alibarika gari a ni zaŋ ma ka n ti yɛri ma yɛtɔɣ shɛŋa nya wula. Ka ti ŋmaai ninsalinim fiila maŋa ŋɔ ka ti diri ma fiila yoya yoya ŋɔ. Cham! Naawuni zuɣu Majiru ba, Majiru! Majiru! Majiru kamina. Majiru, Majiru, yom a tiba wum binshɛɣu. A nyɛ bia ŋɔ ni, a nyɛ bia ŋɔ. Ku miri so ŋun dahi shɛli kam zaɣisa ni Naawuni zuɣu ka di ŋɔ yɛn kana ka a yɛn ka a boli ma niŋ to a wumya ŋɔ n jɛm vuri. A ni boli, a ni boli maa gba ka paɣa, a mali paɣa. Ai. Ehe, a mali paɣa Majiru. N na bi saɣi ni n bo paɣa. Oo, mani n saɣi ni n bo paɣa. Majiru n jɛm vuri, n jɛm vuri, a ni bɔra nyin chɛ ka bɛ zaŋ o ti a. Jɛtuma. A yi bɔri yaa, chɛ ka bɛ zaŋ o ti a ka a lɔhi a noya man jɛm vuri. Ka di ni boli ma taali n-nyɛ li. Taali n-nyɛ li n jɛm vuri. Ka di ni lan boli. Di lahi boli ma. Jɛtuma! Jɛtuma! O lan zaŋ a ka ti boli ma ka a nya. Di ŋɔ yaa, kuli maa ni nyɛ shɛli kam, ni taali lahi bala. M be Majiru kpaŋ maa maŋ ka a balim o. Chɛ a suhu doya. A wumya? Kuli maa. Gari ka ti chaŋ. A ku lahi kanna a vi di, yi miri ka a zaŋ ŋmari paɣa. Boli pooga paɣaba ni. A nya a yɛli ma, n ko n-liba mi tabi paɣa gari ma, din nyɛ a dala. A tɛhila ʒiri ko ŋɔ maa bee? Kaman tinim ban bo ŋɔ nima bee o ni zaya shɛm ŋɔ maa, ŋuni n-nyɛ ŋun di n-taɣi? Ŋuni n-yɛn di ka guui tin ya ka yi di yi nandaamba? Ŋun mi n-yɛn so ka guui soli yi nandaamba? Ka wula ka ŋun wɔɣiri ŋɔ maa yɛn bɔri binshɛɣu ka yi nandaamba bɔri li? Bee yi Bɔrimi kama ti wuhiya kpɛŋ yaa kpɛŋ ŋɔ ka ti ku wuhiya kpɛŋ N ku bunya. Ka ti ku bunya. Bee a bɔrimi ni n chɛ ka yi yiŋa ka yi kɔŋ dibu yuun muni. Zalima! Nyɛma, o ŋmanila birigu. Bee i bɔrimi ni n chɛ ka yi kɔŋ kɔŋ dibu maa lan noli, o ka noli. O ku tooi yaagi o noli. O duri ban garo. O waɣari n bala ŋuni mali yaa bee ŋuni mali noli ti sabigi. Mini kam nyɛ shɛja so ŋun yɛn zani punti. Majiri biyani ya shi zamba biya luɣuli kam kanisa nim ku pun ka zamba biya to dini n nyɛ mɔɣuni zimbihi ŋɔ kuligu ni zimbihi ŋɔ naan baŋ yaa zimbahi ni viɛli shɛm maa bɛ chaŋ ni bi ti bo dabba ŋɔ ban ku nyɛ dabba ka bi naan yi niŋ nangban yinga yaa ku ŋmahi ba yaɣali n shee zimbahi zaasa bin paai ka sokam ti nyɛ yidan yaa o bi nyɛ doo zuma ti nya kokora n-gbaai kubu ka paɣa kpe sɔla be tiŋ maa ni ka o boli o kpe duu nti niŋ kom ti o ka o suya waɣila ni su kom naagi ka a nya o niŋgbuŋ gbaŋ ka di ŋmanila malaika n-yi zuɣusaa sheena. Di saha o mi di mali o nachimbila ka nachimbila ŋɔ yɛli ni paɣa n-ka ka o ka ka di yɛn niŋ paɣa kamilimi. Di saha bɛ di bɛ maŋ zaa ka yɛli ni bɛ kuliya sokam ni bela o mam zali soli maa ka zimba ma maŋ ŋun zaɣisi niŋ o ni ku fiili o kɔŋko. A ni ŋun ku zo ka chɛ. Ka ŋun ku dola. Ka zimbihi mi bɔri ni bɛ deei bɛ taɣi o mabiri leela ninsalinima n-yina maa bɛ bɔri ni bɛ taɣi zimbihi kpe kom ni ka o mam ŋun ku dola ka wɔɣili to yila bahi. A mi yina maa ŋun daa yina. Zimbihi maa ku bemi ti yɛliya, Zimba mam a ni bɔri shɛli, zimba mam a ni nyɛli. Ŋun ka bɛ yɛri maa o. Labi yɛli yɛlli maa ka ti. Zimba mam a ni bɔri shɛli, zimba mam a ni nyɛli. Zinjaa mam beli zali soli ka labi kuli ka zimba mam ka nyin doli. Dagɔɣu mam beli zali soli ka labi kuli ka zimba mam ka nyin doli. Zimba mam a ni bɔri shɛli, zimba mam a ni nyɛli. Di saha bɛ yuri ŋɔ bi labi ka bɛ lɛbigi zimbihi kpe. Dinni ka man bɔri zamba ka ninsalinima ku pun ka zamba bɛ zamba piliya ka di gahi wɔɣa. Je tuma. A yuri ŋɔ. Gafara. Ana wula. Na. Nana je nan bɔli. Oi. Cham ti bɔli ni kana ya. Dama zuŋɔ ti fiila maa na bɔli ŋɔ ni kpɛna. Cham ti bɔli ni kana. Je tuma. A baŋ bia maa. Ka daa ku ʒiya ka bia maa kpɛna ti puhi ti a ni wula ka nyɛ m-buɣili o. To ku ʒiya. Ka di wɔɣili ni ʒini tuŋ ka n lan baŋ bia yaha. Foma, ŋun kpɛna ka ti nyɛla, o foma n-nyɛ. A yi je tuma ka biɛla ka n zom a ŋarita. Chiro? Ano. Na. Na. Je tuma. Majiri, bula ka bɔ ni sa. Man bi boli puri kpi. Ti yaɣi. O a zaŋ n zaŋ ti. Jɛtuma. N zaŋ pini ŋɔ zaŋ ti a. Bo. N zaŋ pini ŋɔ zaŋ ti a. Yi bɔri ni bo. Ni pini. Ma din pu chɛ mini di ma budaa yaa kana bo. To din pu chɛ ku chɛ budaa nyin zom na yi chɛla. Awo ya bo ma budaa di zom Naawuni bila ka yina kpe n yɛli yɛma yi chɛ o man ku man so bi gbaagu lihimi paɣa ni doya shɛm ka n yɛla n yaa n je mala tim budaa ni. Ka ti niŋ yuli m-bala. A ŋmanila budaa di zuɣu ka man boya lala. Majiro zaŋ tiba ni bɛ zaŋ chaŋ ya ni jɛbu biri. Man ku jɛbu binshɛɣu. A mi bɔriya yi niriba ayi ni pun baya Aburuku o gba ka paɣa, a gba mi ka. To gba piriya ti taba, pirigila ti taba zaŋ chaŋ. N kɔŋko n ku tooi gbubi ba yi zaa. Jɛtuma, jɛm suɣili, di yɛli yaɣi. A ku n-yɛli ni yi yɛlim, ka mali arifa zabiri. Ka n tu nyami, yɛda goli n-nya o gba ka paɣa. Piriya ti taba zaŋ budaari ka o mi zaŋ lu m-pu che. Dini m-bala. Jɛtuma, Jɛtuma, ka na zuɣu a zaŋ napari ka o du a gbaya zuɣu ka a yaagi a naŋgban ni a tuti di ti nyɛla dakoya. Ma ti mini a yaa nyɛla ya. Dakoli n-na nya. Mali nyɛ wewe shɛli ŋun kuli kɔŋ zaa. Yinim ba ŋɔ yi kɔŋla zaa maa zaŋ ya ba chaŋ zumi Ti mini a zaa na nyɛla ya. Di lahi ka yɛn na kpe n-jɛbi vuri. Yi lahi kana kpe Naawuni ni bɔhi ya n-jɛbi vuri. N-jɛbi vuri. Majiru, ŋmalim chamiya. Chamiya Majiru, ti mali fiila, mini napa ti yɛn dila fiila, chamiya. N-ti cham. Chamiya. Jɛtuma. Ti chamiya ti nya taba. Zuŋɔ a nya napari ka kariti ni ti chana. Chamiya. Chamiya. Bɛ dali kpaɣim fi chaŋ. Yama, Isma. Ama yɛn yɛla mi. A nya n kariti kati shɛli ŋɔ maa, a ti n bo ti shee. Karima, izinga ti kuli. Ama pa tani, daga ti chaŋ. Ama kpaŋ ya maa ka yi pura ti taba yaa, zaŋ ya ti taba, dama yi ka paɣaba. Zuŋ na pari doya gbaya zuɣu ka a turi ti. Yama, daga ti chaŋ. Karima. Naan ti dɔɣi. Paɣa sɔŋ, di yɛla yɛltɔɣa sɔŋ, ti chaŋ. M be jɛtuma ni ku shihiri ba baaji ŋɔ maa gba, m pa jɛma maa, m paɣi Naawuni. Di yɛli shɛli ka bɛ ti yɛn na yi. Jɛtuma. Majiru, chɛmi, ai, Majiru wula. Ai. Yɛi chɛmi yɛla ka n yɛli ma. A nya. Naawuni ni bɔhi n timbanim ma. Bɛ daa naan ti biɛɣu. Nyama jɛtuma. Majiru, Naawuni jɛ, Majiru. A nya n tahima, di pala mali hali n gari so. Majiru, yɛi chɛmi. A nya ti n ʒini kpɛ ŋɔ maa, Naawuni ti gari tibi ka ʒini kpɛ ŋɔ maa. Ka gari Majiru. Naawuni ka n yɛra maa. N fo Naawuni, a ti nima zuɣu ni wahi ka a baŋ ni ʒe ka ya. Majiru, din gba ma ʒe Majiru. A mi nima ka kali bee bɛ. Chaŋ kpuɣi tapaɣa yi ko bɔli garo ka ʒi kpɛ ŋɔ maa. Di chɛ ka ti mali paɣa zuɣu ka ti. A nya a nya yɛlli. Ama Naawuni zuɣu a ni bɔn shee. N ku bɔ a shee. To a nya. Din nyɛ lupi chɛ zuɣu n ku bɔ a shee Majiru. Di lan bɔn shee. A kpuɣi taba budali mini zaŋ ya chaŋ. Nyɛ yɛltɔɣa. Majiru a nya. Naawuni zuɣu a nya. N yɛn bɔhimi Majiru. A bi puuni zuɣu naɣili bɛ ka bi ŋɔ. Wula ka n be la? N yɛli n jina ka n dam ka n yɛn jina. Wula. Yi ka paɣa maa to zaŋ ya chaŋ ti mali bolisi. Oh. John. Majira an ʒi ŋɔ an ʒi ŋɔ Naawuni zuɣu an ʒi ŋɔ dee a ka bukaata shɛli din yɛn doo yɛn tooi bɔri paɣa a bukaata nyɛla doo a bi fa gba ka bukaata n shi ti ni. Yi daa pun kpuɣi napɔŋ kana kpe ti gbaagi alikauli. Zuŋɔ ka labina ni yɛn palli mi alizam shɛli mi ni mali ni zaŋ tin ya. N yɛn bɔhi ya mi yin kpuɣi napɔŋ kana kpe maa yi nini tiɣi taba. Ai, n piriba. Yi nini tiɣi taba. Ni bɔhiri ya maa. Ma tuuli m pun yɛli. Yɛn yɛla zuɣu ka m be kpe. M bi kpɛri so yɛla. N nyɛla ninsala ka pa ninsala. Di zuɣu ka yɛn bi kpɛri ninsalinim yɛla nima. A yi lihi ma n nyɛla ninsala, a yi kpɛma ka m pa ninsala. Binshɛɣu ni yɛn zaŋ tin ya maa, n yɛn zaŋ li mi tin ya, ka so ku tooi woligi ya. Hal so yi yi samban ni na ni o ti woligi ya, o ku tooi woligi ya. Ŋun ti niŋ ti pa wumli ka kpe yi ni n-kpuɣi paɣa ŋɔ ka chɛ a, o ku wum dunia nyaɣisim. O nya paɣa maa mi o ku wum nyaɣisim. Bipuɣimbil so ŋun mi zaɣisi ka chɛ a n-woligi a min o, lala n-yɛn nyɛ li. Di zuɣu n wumdila yi noli ni ni ya ni yi nini tiɣi tab maa. M bɔri ni m baŋ yi nini tiɣi tab bee yi nini shiri bi tiɣi taba, ka m baŋ ni yɛn kpɛm tuma ni shɛm. Lɛbigim ya, m mali chandi pam. Yi nini tiɣi taba? Yi nini tiɣi taba? Yi nini tiɣi taba? Bula ka m bɔhiri maa. Doo dirila bula. Nyini n-chani ka ʒiri o di zuɣu ka m bɔhiri maa lala maa. N yɛn tin ya la saafe. Kabiri saafe. Ka lala saafe maa ka yi laɣim n-yɛli yi suhu ni yɛtɔɣ shɛli din beni yi ni yuri tab shɛm n-niŋ saafe maa ka kpari li n-zaŋ chaŋ ka vuhirigu n-ku tooi kana nti kparigi saafe maa. Yi kpari saafe maa chaŋ ti niŋ yi yurilim ka yi zaŋ niŋ saafe maa n-kpari maa, so ku tooi woligi ya ka ni di pun yɛli maa. Di su ka ya yi nini tiɣi taba, yi nini bi tiɣi taba di ku tooi tum. Dama m bi bɔri alikauli yiɣisibu n tuma shee, m bi bɔri nyaŋ yim n tuma shee. Di zuɣu ka n labiri yɛri ya maa, bɛ chɛri daadama yɛla, di zuɣu ka n kana ti be mɔɣu ni. M mi tin ya lala bini maa ka di bi niŋ, yi kamina ti dabi ma niŋ dubili ŋɔ ni. Mani n ya paɣa. Lalo lalo. Ai. N yaba. A yuli maa booni boo, a yi ni a yuli? Jetuma. Jetuma. Ka a mam maa mi o yuli? Napari. Paɣa Napari. Wa! N ya paɣa Napari. Mali damdi na. Zaŋ a nuu na. A nudirigu. A nudirigu m-bala bɛ o. Chɛ ka a mam maa miri ma. Zaŋ a nudirigu na. N yab nina, paɣa, nin doo nin paɣa, n daa niŋ ka zalima. Ka niri ti paama man boli mi yuli. N nyɛla ŋun yɛn yiɣisi n-zani nyaaŋa. Zuŋɔ bidibbil zaŋ o maŋ yuli booni Napari ka bɛ kana ti kpe yi yuli. Ni bɛ suhuri n-ga taba ka dunianim bɔri ni bɛ chirisi ba. Sokam mi chanimi ni o yura. Jɛlinjɛ chanimi ni o yura, ka niŋgi chana ni o yura. Ka m bɔri ni yi zani n nyaaŋa ka ti ma kabiri saafe ka n zaŋ ti ba ka bɛ kpari n-zaŋ chaŋ ti bahi yɔɣu ni, ka vurigu lan kani yɛn chirisi ba. M paɣa ni n paɣibila, n yab ni n doo, zaŋ yi ti ma na. Yɛla beni. Tarisu ka mani. N yaba. N yab di je tuma bɛ o. Zaŋ a nuu na. Zaŋ a nudirigu nuu maa na. Napari, zaŋ a nuu taɣili o nuu ni. Yi gbaai bɛ o. To zaŋ a gɔbigu ŋɔ gbaai di saafi ŋɔ. Doo ŋɔ ka n yɛri ŋɔ. To zaŋ a nuu pa. Din beni yɛn yɛrimi ka yi yɛri doli ma. Yi mali shili bɛ o. N yaba. Ti kpuɣila napɔŋ kana kpe. N-ti paagi m paɣa. Nyin mi n-zaŋ m paɣa ʒili kpe. Ni o fam ŋun daba bahira. Ka ti kana ti paagi o ni o fa ti bahi bee n-chirisi ti mi. Ka ti yaa ti yɛn zaŋ ti yurilim niŋ saafi ŋɔ n-kabiri saafi. Ti yɛn zaŋ ti yurilim niŋ kabiri saafi ŋɔ puuni. Ka kparili. Ka kparili. Zaŋ chaŋ ti bahi yɔɣu ni. Zaŋ chaŋ ti bahi yɔɣu ni. So ku tooi waligi ti. Ka so ku tooi waligi ti. Shee dunia ŋɔ hali ni chiyaama. Shee dunia ŋɔ hali ni chiyaama. Yi mi niriba ayi ŋɔ so yi ti yi o kpee nyaaŋa. Ti niriba ayi ŋɔ so yi ti yi o kpee nyaaŋa. Kabiri saafi maa din di chɛn ya. Kabiri saafi din di chɛ ti. Di ku chɛn ya. Di ku chɛ. Di ku chɛn ya. Di ku chɛ ti. Gbarinya. Zaŋ ya chɛma man tuma naam maa. Yi chaŋ yi zaŋ yɛli niŋ diɣili ni. Yi wumya boo? Chɛmiya di bi chɛbisira. Yiɣisimiya di bi chɛbisira. N ŋɔ tuma ka n bɔri wula ka yɛn chirisi ba. Kabiri shafi m-bo n-chɛ o, kabiri shafi ŋɔ ni so di ti yi o kpee nyaaŋa. Kabiri shafi m-bɔŋɔ, n-chɛ o, kabiri shafi m-bɔŋɔ ni so di ti yi o kpee nyaaŋa. Kabiri shafi m-bɔŋɔ n-chɛ o, kabiri shafi ŋɔ ni so di ti yi o kpee nyaaŋa. Kabiri shafi m-bɔŋɔ, n-chɛ o, kabiri shafi m-bɔŋɔ ni so di ti yi o kpee nyaaŋa. N yuri je tuma, m mi na yurilim ŋɔ, dunia ŋɔ shɛli n-kani ni tooi waligi ti. N yuri je tuma, n suhuri a mi, miri ka di zaŋ ma zali sochira. N suhu ŋɔ di di tuya ka di mali la shaafe, n naan yooi. Kabiri shafi mbo Ncheu Kabiri shafi mo Nusurati uke nyanga Kabiri shafi mbongo Ncheu kabiri shafi mbongo Nusurati uke nyanga Kabiri shafi mbo Ncheu Kabiri shafi mo Nusurati uke nyanga Kabiri shafi mbongo Ncheu kabiri shafi mbongo Nusurati uke nyanga Yurna pari mina yurlim ŋɔ duniya ŋɔ shɛli n ka ni ni tooi waligili yurina pari n suura mi mi ka ti zaŋ ma zali sochira n suu ŋɔ di di tuya ka di malila shaafe na yooli ka nyɛ yurilim shɛli ni mali tira duniya ŋɔ nyɛma paɣa n kani kaman leye yuo ti paaga yura ti daali kawli shɛli tiŋgbaŋ ŋɔ yi ti yiya nyanga nyɛma din di chɛma kabiri shaafi m-bɔ n-chɛo kabiri shaafi ŋɔ ni sori ti yi o kpee nyanga Kabiri shafi mbongo Ncheu kabiri shafi mbongo Nusurati uke nyanga kabiri shaafi m-bɔ Ncheu kabiri shafi ŋɔ ni sori ti yi o kpee nyanga Kabiri shafi mbongo Ncheu kabiri shafi mbongo Nusurati uke nyanga Tiŋgbani ŋɔ ni ba ni mi yɛn no n-chibi ka di ba ni mi yɛn no tiŋgbani ŋɔ ka di chibira. Ai! Ka patinima ka ŋuni. Ka wula ka ti ni nayili bihi ka ti yɛn bɔri binshɛɣu ka nyɛ tarim kana ti bɔri a ŋma ʒiri. O nini bɔri bia niri niŋgbuna ni ti bɔri bia o kpɛhirila nayili bee wula. Ka yin tari yɛn chaŋ ti bɔri ŋun gari a bini. To amaa a nyɛ zoo la zoo shee a saɣami ti n bi lan bɔri yi yidana ka ŋmaligi kpe ka a nyin maha a bi saɣi ti ni a lan je ti yidana Nyama. A ku ŋmaligi kpe. Chuɣu yɛli. Naaw zuɣu yaa ka noli. Ai. Ka so yɛn ti ka ta. Chaɣu ti zaŋ ti zuɣu sun kuli. Di chɛ di ti Wal. N shiri kuli ni kuli ma. Ban kuli ma tana yɛli na ka i kuna. N shiri kuli nyama. Tana yɛli na ka i kuna. Bi bi tom niŋ na n je N bala. Shee gban tiŋa. Shee gban tiŋa. Gbani ya. Naawuni deei mi ya iso. Ka che yina kula n ko yɛw. Zai deni wa deni wa deni. Baba an ku bala ha shɛm. Ba zan niŋ la. Yema. Binshɛɣu din sabiri mani yaa. Timbu ama timbu ti paai ka ti bɔri. Mo yɛn dabiɛm gbaago ka. Dabiɛm gbaago. To amaa nyɛ ma ŋuna o yi bi saɣi yibu yɛli n bi nya ti ti lee tuhi ba soli kaman bi buda. Lewna ni gɔrim. Na ni gɔrim. Ka tamai bumbura. Ibi tamai pari mai. Jawa ki dee je baaji ka bi deegi o kpee maa. A chɛndi ma. Nkuna yiŋa. Ɔdi na tɛsɛli. Zaati zaati zaati. Na kamali n bɛ o ka gɔrim bɛ o. A zo nim sa. Nkuna yiŋa. Ɔdi na tɛsɛli. Hamza, Aisha, an bal figo. Gine. Ai kashe kashe. Dum yala. Kace nyama di fambe homa na zo sai ti fam na ndi mbohar bohar ma de de dum mala tin ban bon wajen. La, ai mun ma da ke tashi. Na da ke tashi. Ku bohar. O mu she ma mun mala di. Kama la ba bla. Kan yamba mu ha. So yo ma. So tarka ya zan ma. Bukare. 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 Walera. Bukare. Bayuna. Akala fiyo. Jumna. Ai. Bayuna. Yiri bima. Jumna. Bija bima. Ma ba jirba mi cenna. Jumna saga yaba. Yeli ga sawi. Amiyun. Amiyun. Tudu hamza yawa ne bagushi na da. Bagushi na da bara. Bagushi na. Kuna tiyungul na. Tiyungul na bagushi na. Orapun yola de shau. Muma no okora kula. Bukar yama an tun sun ba ma ni bin yi ka tan hadi kan ba ko. Ya yi da ya tare da shi tare da lokacin kan. Ai, pa yila kan ya ti. Yin bana nan da yi wasu pa yila. Kan ya ti kai. Ko bana na ku biya mu. Ko nyɛ doo. Eh. Ko bana bana la wala ku yina wasu pa yila ba kan wani yina. Tun ku fi hati ya sun faran kan ya. O tuni. Ah, muna fi. Koi. Da kan ya ti kai yin ka Ni wani tafiyar azumi na. nan fa. Ami ami ami. Oh, N be je tuma. Alaafee ka n kana maa. Yi ŋɔ naa maa, o bi so ŋun yi fɔŋ ni kuna maa. Eh, aba. Naan zuɣu, o yuundi ma la yuuni shɛli man bi baŋdi soli. Saha shɛli kam ni ku tuhi soli, o yuuni ma ma hali dindahin shɛli gba n mini ma daa ku yi mɔɣu ni kunna ka o ku yuli ma hali n ti lura. Naan zuɣu, ma mi man ni ti yuuni niri la ka lihiri n bala. Man je o yuuni ma shɛm. Na pal. Naan zuɣu yɛli Ka kum man la yaa ni mɔɣu yɛltɔɣa ka a mali lara. Ai yɛsɛ man kuma lan maa. Ŋɔya, ne yi yɛra la viɛli ka a yɛn a tɛri bini. Naawuni zuɣu yɛŋ zali a kpe kani. Zuma maŋ n ti nya ka shiri baŋ ni a viɛli mi. A ni lihira, Naawuni zuɣu yɛŋ zaa a kpe kani. Man yɛra ka yɛn tɛhila diɛma ka n yɛri ma, di pa yɛn yurimi ti yaɣa a ku viɛli mi. Lihiri Di zuɣu shɛŋa mi nyɛvili lan beni. kam yi ku nya o ku biɛha, o kpe o ku nyuugi. Naan zuɣu, yuuni shɛŋa beni ka aliheri n nyɛli. Man je la yuuni. To ŋɔ maa ŋun mi ŋuna aliheri m-bala. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. Ka nyini dee niŋ yomyom yina bo ka a ku ʒiya nimmohi ka bi yaa ka Di chɛla man sima maa ni bi, n sima maa biya pam. Naawuni zuɣu shɛli nyɛ n sima maa. N sima maa, ti n dee ku n sibili hali di ni yɛn mahimi n niŋ kaman kɔhili. Ka ti bɔhim. Na pari! Oi! Ma ni labi yiŋa. I love you. Chaŋ su ʒiya. Alaheri lihibu ka o lihira maa. Naawuni zuɣu. A ni viɛli maa zuɣu ka o lihira maa. Chaŋ su ʒiya. A di nyɛ di ŋɔ nyin labi ma. N chaŋla baani ka n ti ŋahi ka o na. Aw ya. N chaŋ ti ŋahi ka o na. N tooi ya, n tim ti na. Na pari! A nyama. Bye bye. Fata, in kulmi ya. Bonjelu. Di diga so taɣa zali soli ku paai yɛm. Napali. Anawula. Anawula, napari. Ai ka saɣa maa. Ŋɔ dinŋa lahiʒiba ni bɔla yi maa. Napali. Ni kana kpɛŋɔ maa alaafee. N tɛha ni ku kpɛna yiŋa. Dabisi shɛli ka nimbili pala n kɔŋla ʒiya n kɔŋ doo. Saha shɛli kam zaa ka n ʒiya a tɛha n beni so. To di nyɛ ni zaŋ zo Hassan kpahim maŋ zuɣu. Ka ti kana ni ti yɛla din beni so. Yɛmaɣili n suhu gbaagi a pam. Napari, kamar pun yɛli maa, Bukari ŋuna, o di ka kparigi kparigi yaŋɔ maa gba mi. O ni lan yina yi shɛli maa, sokam zaa suhurila Naawuni ni o kpɛla a yili maa ni. O ni daa kuli yɛli maa, ni nyini yaa. Ka nya alhamdulillah, nyini ŋɔ sokam zaa mi a je yɛltɔɣa. Di zuɣu ŋun je yɛltɔɣa mini ka a ti paai ŋun je yɛltɔɣa zuɣu, mari niŋ maa ti ni kana maa yaa ka yɛltɔɣa shɛli. Dama Napari, binshɛɣu kam a ku saɣi ihim ti ku. Kuli niŋ a binshɛɣu kam. Kamani yiŋ ŋɔ yaa ka ti kuli taai a bahi beni. So ka dunia ŋɔ ni. Ka wula ka ti diri napari fiila kom ni? Ama a yi tum ku yɛli ni ku kana kpe ŋɔ ti yɛla yɛtɔɣa shɛli ŋɔ n dee ku saɣi ti ma biɛɣuni biɛɣuni ŋɔ ni ŋɔ n sa yɛn ti lan ba lahibali ka ti tim ninkura. Ka ti ʒina ti bɔha. N zuɣu tɛhindi zuɣu nimmaa yɛtɔɣa saɣi ka ti Naawuni zuɣu bukari ŋuna o ku kab nyama o suhu ku piɛlimi o mi suhu gbaaga pam a yi zaɣisi bukari a ni tooi problem o suhu gbaaga pam ŋɔya ŋɔya. Napari. I bi yɛrimi yaɣi bo girigiri ŋun booni ŋɔ wula ka daa yini ni ku lihi yiŋɔ zaa maa yini bi nya paɣa so manki bi bi yɛla ni zaashee ka n zaya. Zaashee. N malila zaashee laa ka n yɛra maa to i bi mi n labi kuli ti bɔhi n malila zaashee. Ai, la zaashee. Ka i ku chaŋ na jaŋ jaŋ laa ti zaya ŋun booni ŋɔ ŋun booni ŋɔ wula yi mi na yɛn tooi fɔŋ hankali ŋɔ. Napari, di bi pahi laa a malila zaashee. Ɛɛn, n malila zaashee. Zom Naawuni yɛli ti yɛlimaŋli, zom Naawuni zuɣu, zom Naawuni. Ai. Di duhiri di duhiri a yee, zom Naawuni. A gba o ku bela zaashee, a bela lala nima yaa. O na bɔha, to mani ku yɛla ŋɔ, yi dee ku saɣi tuma zuŋɔ zuŋɔ nɔ, biɛɣuni n gba sani Naawuni zuɣu ti yɛn bɔhimi. N jaa zuŋɔ, n jaa biɛɣuni, n suhu bi gbaagi. A bi baŋ bukari? Yɛn suhu bi gbaai, wula m bi baŋ o, Naawuni n-nyɛ o. N ŋɔ yaa, yi ka fiila, gom mali ma, n yɛn gbihimi. Napari, napari, a nyɛ bia. Di yɛri ka, di yɛriya ka shihiri ma. Paɣa so ti bi ʒira ka shihira, dama a ni zaɣisi bukari ti nyɛ yɛlli, o suhu gbaagi pam, ti mi viɛha pam, nyɛ ti viɛha ka ti yɛn na a ka ʒishee, ka wula ka a yɛli ti ni a mali ʒishee? Yi na bi vihi paai, m malila zaashee. Biɛɣuni bee dali ni kuli n yi dam maa. Ai, o yaa diɛmdi o diɛmdi mi maa. O diɛmdi mi, o diɛmdi mi maa. Nyama, nyama, n yɛla miya yɛn suhu bi gbaaga. Man suhu ku bi gbaaga hali biɛla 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 biɛla. A so maa suhu tiŋa, ai ka yi bu bu bu. Nyama, n jɛn ya vuri. Nyama, yi nyɛ yin kana ka ni shɛli ni ŋɔ. N ni ŋɔ chaŋ ti o wula m ba, o wula m bala, ai. Ai, a chima bi ka ba, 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 ba kana ti yɛla ni n bɔra pam. Ai, ni ŋɔ zuɣu ni ŋɔ yɛli mi o. Nyama, anfaani bini yɛn kpɛya.